Previously. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kena ukakapita kukaona kumene kuja ama pesa kunena kuti zosezi jaziri yelo ikaika zaoma. Thumma yakunu hutama, kena kuzima sanduka pulu salokalo kazaonongeka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chili chose chabu ilo chimene munga peleke kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala mukachipeza siku la kiyama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعدا ونصر عبدا وعز جندا وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبابه ومن تبعه بالهدى إلى يوم القيامة. أما بعد، olemekezeka mu Allahu subhanahu wa ta'ala, timuyamika Allahu tabaraka wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Timpemba Allahu subhanahu wa ta'ala likafika siku la kiyama akati ike pamoja ndi mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Mukuyankula kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala akunena kuti kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, bal tuhibbuna al-ajila. Allah subhanahu wa ta'ala wayankula aya imeneyo kunena kuti vuto ndilo lina kuti mmakonda kwambiri dziko lapansi. Muhadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama iya adafotokoza kunena kuti hubbu dunya ra'su kulli khati'a, chikondi kulikonda kwambiri dziko lapansi ndi chiyambi cha machimo ena aliwonse. Ngati mukuona kuti anthu akuphana, basi the reason behind chikondi kwambiri ndi dziko lapansi ndilemere. Sapano kulemera kuja kukuvuta akusakasaka njira za chidule zoti alemerere, ndipacha pamene akumapita ndikumakaphana, kumapita ndikumalandana zinthu, kumapita ndikumagahonga kumabwalo a milandu kuti apeze chuma munjira ya chidule. Hubbu dunya ra'su kulli khati'a, chikondi kulikonda dziko lapansi ndi chiyambi cha machimo onse amene akuchitidwa lero pa dziko lapansi. Uhule umene anthu akupangawo kuyesesa kuti mwina mwake asangalale pa dziko lapansi, si onse amene amapanga uhule chifukwa cha umphawi. Ena akufuna kulinjoya dziko lapansi, ena akufuna kuti akuti aja ndiyaonese amene aja dziko lapansi limenelo. Hubbu dunya ra'su kulli khati'a, kulikonda dziko lapansi ndi chiyambi cha machimo onse amene akupangidwa lero lino. Ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti basi niyo bal tuhibbuna al-ajila, mumalikonda kwambiri dziko lapansi, watadharuna al-akhirah, komanso munayi wala kalekale zoti kul akhirah. Za akhirah zimangodusa palilime, koma kuti mugwire ntchito yabwino imene ikakuike ndi kujanna siku la kiyama, zimenezo kulibe dziko lapansi limenelo. Akuti Mulungu subhanahu wa ta'ala anazalenga janna komanso jahannam. Allahu tabaraka wa ta'ala ndiye adapita kumuza Jibril alayhi salatu wassalam kuti owewe Jibril alayhi salatu wassalam, tapita ukaone zimene ndawakonzera akapolo wanga amene ndiwochita zabwino. Ndiye Jibril alayhi salam anapita ku janna ndi ukaiona janna. Ataiona janna Jibril alayhi salatu wassalam adamuza Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti o Allah azza wa jal, sindikuganiza kuti pali mwana wa Adam amene iza msempe janna, onse akalowa mu janna. Kenako Mulungu subhanahu wa ta'ala anaipangaso janna ija ndikumuza Jibril alayhi salatu wassalam kuti tapita ukaone jahannama ndaiko nzaso. Atapita kumene kujako zinali ndende ngati mene mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wanenera kunena kuti huffatil jannatu bil makarih wa huffatil jannatu bis shahawat, kuna kuti huffatil jannatu bil makarih wa huffatin niranu bis shahawat, kuna kuti janna Allah subhanahu wa ta'ala waizunguza ndizi mtuzovuta kwambiri kuzipanga. Swala ili mmene mokutuka leo kujanna, ziko lapansi sulinjoya pamenepo. Swau mwili mmene mokutuka leo kujanna, ziko lapansi palibe kunjoya pamenepo. Zaka chuma chimene Allahu tabaraka wa taala wakupasacho upeleke zimene zokutuka leo kujanna, ziko lapansi pamenepo sulinjoya.
palibe zinjoyi pa ziko lapansi. Ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ziko lapansi, janna kwa kafiri. Koma kwa mtu amene ndi wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi ndende chifukwa chena kuti Allah amabwera mpaka na muchuma wako ndi kukuuza kuti chuma chimene ndakupasachi ugwiritse ntchito mwakuti amene ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Umoyo wa ziko lapansi, umoyo wa nthawi yochepa chabe. Ngakhale Allah subhanahu wa ta'ala atakupasa mamiliyoni, ngakhale Allah tabaraka wa ta'ala atakupasa mabiliyoni. Unzur ila man malaka dunya bi ajmaiha. Oyankula kunena kuti mukafuna kuzindikira kuti ziko lapansi lilibe value, muyangana amene Allah tabaraka wa ta'ala wawadalisa ndi chuma. Arraha minha bighairi alkutun walkafani. Alipo amene mmamuona kupita kumanda kutenga mamiliyoni kupatula sanda ndi tonje limene amamuyika malo siyana. Muntu amene akumwalira palibe chimene amatenga. Mamiliyoni amene Allah subhanahu wa ta'ala anatipasa zonsezo zozisiya pa ziko lapansi. Chimene timatenga ife ndizo khazo zimene tasogoza kuzichita mukusakasaka chifundo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Timpempha Allah tabaraka wa ta'ala atiyike mugulu anthu amene amagwira ntchito yabwino pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mulungu akudaliseni kufikiranso nthawi ina imene tikhaye tikukambirana zokhuzana ndi ziko lapansi. Mukhale pomwepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.